Oled sa mõelnud kunagi, mis on loovus ja mida saame sellega teha? Näitame praktiliste näidetega, kuidas saad oma loovuse proovile panna, seda treenida ja probleemide lahendamiseks kasutada. Alustuseks analüüsimegi üht igapäevaeset ja vaatleme, miks see selline on ja milline see veel võiks välja näha. Siin on üks koolikott, mis on ise käsitsi nahast valmistatud, aga sellest koolikotist on tehtud väga mitmeid erineva funktsionaalsusega versioone. Igal koolikotil on siis läbimõeldud oma funktsioon ja vajadus ja see näitabki, kuidas tegelikult kultuurajas muutub, kuidas tehnoloogia ja materjal areneb. See ongi lihtsalt üks hea näide, kuidas loovus on üks lõputu protsess ja mis ajas täielikult muutub. Aga millest siis ikkagi loovus koosneb? Vivistop Teleskoovis avatud leiutamislaboris, kus lapsed saavad näiliselt oma võimatuid ideid ellu viia, kasutame järgmist mudelit. Avasta, tunneta, keskendu, kujutle, mängi ja jaga. Täna mängimegi need etapid läbi. Oled sa valmis? Tähelepanu, valmis olla, läks. Kõigepealt leiame igapäevaelus midagi, mida tahaksid lähemalt uurida. Kogu antud teema kohta infot, vaatle, küsitle, uuri, loe ja koge. Näiteks tahame täna uurida, miks on koolikotid tänapäeval nii rasked. See on väga oluline probleem muidugi meie väikestele lastele, kes peavad raskeid koolikotti tassima. Jaa, aga paneme kirja, mis me sellest teemast teame. Panime kõik, mida me sellest teemast teadsime ühele paberile ja nüüd uurime ka internetist, mis me uut teada saame. Järgmises faasis küsi endalt, kuidas sina seda teemat tunnetad ja miks see su südame murrab. Kujuta ette elu, kui see probleem on ära lahendatud. Kuidas positiivne muutus mõjutaks sind ja teisi. Aga paneme kõik oma tunded siis paberile kirja. Järgmisena määratle konkreetne probleem, millega oled ise kokku puutunud ja soovid lahendada. Mõtle, mis on sinu võimuses, et muutus ellu viia. See ongi sinu disainimissioon. Nii, järgmisena valime probleemi, mida soovin lahendama hakata. Kõigepealt muudame selle siis küsimuseks. Nii, meie valisime siis probleemiks, kuidas saame ära hoida selle, et koolikoti kandmine ei oleks ebamugav. Ja siis me küsime enda käest, mitu korda, miks on see probleem oluline ära lahendada. Kui me seda eelmist lehte täitsime, siis sealt mõningad probleemid ka tulid välja, et miks see tähtis on, et see võib-olla esmane, sest siis me ei pea enam seda seljavalu kannatama. Võib-olla selline teine miks küsimusele vastus oleks, et kui lapsed ei peaks seda koolikotti kandma, siis nad saaksid peale kooli minna muuseumi või kinno või teha midagi muud, et siis ei oleks seda rasket koormust neil kogu aeg kaasas. Ja järgmisena, kuidas saame siis ära hoida selle, et koolikoti kandmine ei oleks ebamugav? Kandes seljakotti näiteks teistmoodi. Kuidas ma saaksin siis seljakotti teistmoodi kanda? Näiteks panen siis kotile rattad alla. Ja kuidas ma saan kotile rattad alla panna? Kinnitan sinna koti alla. Nende vastuste hulgast siis valime välja enda jaoks kõige põnevama. Mis arvad, milliselt tasemelt ma võiks võtta siit? Võib-olla selle siit. Võtame äkki siit, siis saab natuke põnevamalt. Siis ma võtan selle ja siis me valisime välja selle, et kuidas siis saaks koolikotti teistmoodi kanda ja siis märgime selle ära. Ja see ongi siis meie disainimissioon. Järgmisena mõtle välja nii palju erinevaid lahendusi antud disainimissioonile, kui saad, isegi kui need näivad pealtnäha võimatud.
Nii, järgmisena siis joonistamegi ja mõtleme välja erinevaid lahendusi probleemile, kuidas seljakotti teistmoodi kanda. Näiteks mina mõtlesin, et koolikott võiks olla nagu selline tark tehisintelligent, kes teab nagu kõiki õpikutarkusi, et siis pole vaja mul ühtegi õpikut kaasa võtta. Siis ta võiks kindlasti olla väike ja kerge. Ta võiks nagu olla minu selline isiklik pakiauto, mis oskab mulle järgneda. Eriti äge oleks see, kui ta oskaks lennata ka. Ja kui mõnikord ta näiteks mul kuhugi ununeb või läheb kaotsi, et siis ta oskab ise koju minna. Lahe. Minul oli ka päris mitu ideed seotud lendamisega. Et mul oli siin see lendav vaip võiks täitsa minu koolikotti kanda. Ja siis on olemas ju droonitehnoloogia, et paneme lihtsalt propellerid kotile külge ja siis lendabki ju meil kogu aeg järel. Ja siis ma mõtlesin ka, et võiks ju koerale panna selle selga, et siis käib koer kannab minu koolikotti. Aga samas ma saan ju kanda ka pea peal sihukest kaussi ja siis sinna kaussi panen selle koolikotti, et siis on käed vabad. Aga variant on ka see, et tegelikult õpikuid ei kasutata enam ja koduseid ülesandeid ei ole, et siis tegelikult ei peagi midagi kaasas kandma. Või siis lihtsalt igal lapsel on koolis oma kapp ja ei olegi vaja midagi kaasas kanda. Sinu ideede hulgast meeldis kõige rohkem lendamisega või see nutikas sõber meeldis mulle kõige rohkem. Ja kuna sina tõid ka seda lendamist välja, et siis saame sealt edasi aretada mingi variandi. Ja, aga märgimegi siis need kõige lemmikumad elemendid ära, mis meile meeldis. Kas valime veel midagi äkki? Siis saame mitut kombineerida ja siis valida veel täitsa. Võib-olla meeldiks see, et kui ta ära eksib, et ta oskab koju tulla. Saame selle ka. See on ise päris tark. Ja. Aga kui ta on ka nutikas, siis ta oskab anda märku esemetest, mida mul täna koolis vaja ei lähe. No, see on ka päris tark. Jah, et annab nii-öelda märku mingeid, jagab nii-öelda näpunäiteid näiteks. Kõlab päris hästi. Me valisime välja need lemmikomadused üksteise ideedest ja nüüd me siis kombineerime need kokku 2 erinevaks kontseptsiooniks. Järgmisena eksperimenteeri ja tee prototüüp oma lemmikideest. Palu teistel enda prototüüpi testida, et saaksid seda edasi arendada. Järgmisena valime siis välja oma lemmiklahenduse, millega me siis hakkame edasi eksperimenteerima. Meeldib siin see nutikas on ikkagi nagu paremini läbi mõeldud, et kuidas ta sul ikkagi lendab järel ja aitab kodutöid teha. Ja see on tegelikult oluline osa, et võib-olla proovime seda. Rolli ka on ju. Ja. Aga ma ei tea, valime selle. Nii, valitud. Aga järgmisena teeme siis sellest ühest ideest ühe kiire prototüübi. No nii, kas sa tahad olla esimene katsejänes? Kuidas on seda kanda? Aga proovime. Proovime. See alus on ka suur. See alus on vist see kõige suurem. Muidu võib-olla isegi need propellerid peaks ka natuke suuremad olema, et ta nagu päriselt seda jõuaks kanda. Et kui see on sellest õigest materjalist tehtud. Aga me ei ole üldse mõelnud, kuhu see koti aju siis läheb. Aga võib-olla oleks kõige toredam, kui tuleks siin väljapool kotti. Väljapool kotti. Okei, et ekraanina täitsa. Me võime võib-olla ära märkida selle koha, et äkki siia ette siis joonistame selle ekraani. Kasutades saadud tagasisidet, siis hakkasime uut prototüüpi ehitama. Ja siin ongi siis täitsa näha, kuidas siin on kõik need erinevad lahendused, mille me enne arutasime olemas. Et siin on ekraan täitsa all olemas, õiges suurused rattad all ja siin on piisavalt ruumi igasuguste patareide ja juhtmete jaoks, mis on vajalikud
muidugi propeller õiges suuruses, et ta siin kenasti saab ringi käia. Ja viimasena siis innusta ka teisi, et näita neile, miks on sinu jaoks oluline seda probleemi lahendada. Palun neilt tagasisidet, kaasa neid ja jätkake koos tegutsemist. Nii. Ja siis teemegi selle esitluse, et räägi teistele, miks on siis oluline seda probleemi lahendada ja mis lahenduseni jõudsid. Meie siis lahendasime sellist probleemi, et tänapäeval on lastel koolikotid väga rasked ja et siis selline ta meil sai, on kerge, lendab meil järgi ja siis niisugune vahva lahendus. Aitäh! Nii, vaatame, mis siit tuli, et mis sa arvad, kas peaksime selle ka panema Instagrami või Facebooki, et jagame siis kohe teistele ka seda ideed, et äkki neile ka meeldib. Muidugi võib-olla keegi ehitab sellest veel parema kui meie mudel. Jah, absoluutselt. Ja selline üks loovusprotsess ongi, et ideest tulemuseni, et vaatame siis veel kord üle täpsemalt siis, millest siis loovus koosneb. Et me alustasime avastamise faasist, kust valisime ühe teema, mida lähemalt uurida ja küsisime abi internetist, sõbralt ja panime kirja kõik, mis me sellest teemast teada saime. Siis läksime järgmisesse faasi, tunnetamise faasi, kus mõtlesime läbi, kuidas see meid igapäevaselt mõjutab. Ja siis valisime välja siis ühe konkreetse probleemi, millega siis edasi tegeleda. Et siis keskendu faasis mõtlesime ja analüüsime läbi, et miks on see teema oluline lahendada ja kuidas saame seda lahendada. Ja sealt valisime siis ühe disainimissiooni, mida hakkasime lahendama. Järgmises faasis, kujutlemises, mõtlesime läbi, kuidas seda saaks siis lahendada. Et joonistasime läbi erinevad variandid ja sealt panime siis ka erinevad kontseptsioonid kokku. Ja järgmises faasis, mängi faasis, ka tegelikult eksperimenteerisime ja tegime mitu erinevat prototüüpi, testisime omavahel ja viimases faasis, jagamise faasis, siis tegime ka oma ideest esituse, et seda saaks ka siis teistele jagada. Ja nüüd oledki valmis seda mudelit ka ise, ükskõik missuguse probleemi jaoks kasutada. Ja me oleme välja töötanud sellised erinevad disainikaardid, mida sa saad ka ise alla laadida ja välja printida. Et siin on kirjas ka kõik need praktilised ülesanded, mida me läbi tegime. Loovust on võimalik kasutada nii väikeobjektide ümberdisainimiseks kui ka keerulisemate probleemide lahendamiseks. Seda saab kasutada nii kodus kui ka koolis. Näiteks Ühendatud Rahvaste Organisatsioon on välja töötanud aastaks 2030 säästva arengu eesmärgid. Näiteks võib valida nende hulgast midagi. Isegi Newton pidi olema loov, kui talle õun pähe kukkus ja et ta saaks hakata gravitatsiooniteooriat välja töötama. Tegelikult on iga valdkonna taga loovus. Ja nüüd asugem tegudele. Maailm ei muutu iseenesest. Märka, mis vajab sinu abi ja hakka tegutsema. Teeme ära! Noh, siin on lenda õhku. Lenda õhku.